Le, Pathienin hun ṭha a mi pek a, lockdown um mek sienla khawm online-a thuhril rawngbawlna nei thei dingin ei la hang um hi ropui ei ti a, Pathienin hun ṭha a mi pek hi bawpel lova remchangnahai inchawk pei leiin, vawizan huna khawm hin rawngbawlna, thuhril rawngbawlna ei hang sunzawm nawk ding a nih. Vawizan huna thupui dinga ei hang hmang nuom hi Pathien hnai a ṭha a nih ti hi a ni a. Hi thupuia ei nei hi sermon hun danghai khawm ei lo ngaithlak ta ei ring a chu, ei hun tawng mak, ei hun tawng mek lockdown boruok ei en chun lungrila hril chakna le hril nuomna lien tak a um a. Chuleiin chun hi thupui hi vawizan huna ding hin ei hung thlang nawk a nih. Thupui le inzawma Pathien thu ei tiem lang dingin Sam 73-na, chang 27 le chang 28 hi ei hang tiem lang nuom ding a ni ding a nih. Pathien thu tiemin hun hang hmang ei tih. Sam 73, chang 27 le 28-na. Ngai ta, nangmaa inthoka hla taka umhai chu an bohmang ding a ni si a, a uiretsantu che taphot chu i sukbohmang ta si a. Keia ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih. Lalpa Pathiena chun ka ringna kan nghat a, i sinthaw popo ka puong theina dingin. Pathienin a thu thienghlim ei hang tiem ei chana dingin mal mi sawm thar pek raw se. Sam 73-na hi ei hmu angin Asaf inpakna hla ti a ni a. Hi Asaf hi tu am a na tia ei hang en a, ei bel chieng chun Chronicles pakhatna bung 15 inthoka bung 29-na le Chronicles pahnina bung 29-haia khan ama hi ei hmu chieng thei a. Hla ṭhuoitu a ni a, tulai ṭawng taka ding chun choir director ei tihai le conductor ei tihai ni thei mei a tih. Ama hi chu chau chu ni lovin, hla ṭhuoitu el chau ni lovin, seer ei ti, hmu theitu, zawlnei nina khawm a fawm kem bawk niin ei hriet thei a. Chuleiin chun a sinthaw hi ei hang en chun ropui tak el a nih. Inpakna hla tieng panga ṭhuoitu le sinthaw zing ni sienla khawm, hmu theitu zawlnei sin a kawp sa a. Chu zawlnei sin a kawp sa inthoka rawngbawl dan hi ei hang en chun, Pathien inthoka thil a hmu lawkhai kha inpakna hla puong suokna ama chun Pathien inthoka thil hmuhai kha hmangruoa hmangin chu rawngbawlna chu a fawm kem nghal a. Chuleiin chun a rawngbawlna hi ei en chun inpakna hla sak el khela a thil hmuhai hi Pathien inthoka a dawng le a hriethai mipui hriet dingin a puong suok nghal bawk a nih ti hi, hi Sam 73-na inthok khawm hin ei hmu thei bawk a nih. Chuleiin chun a rawngbawlna hi a poimaw bek bek el a nih. Chu chau chu ni lovin Sam 73 inthoka 83-na chen kha ei en chun ama hla siem, ama hla phuok deu vawng kha niin ei hriet a. Hla phuok thiem tak ni ding khawmin ring a um a, hla tam tak a siem bawk a nih. Chuleiin chun Sam 73-na khawm hi, hi Asaf hi ama siem, ama hung phuok suok a ni a nih. Chuleiin chun chang 1-na ei en chun hieng ang hin a hung hril ṭan a. Pathien chu Israelhai chunga a lo ṭha ngei a, lungrila inthienghai chunga chun, tiin a hung hril a. Pathien ṭhatna hi chang 1-nain a hung hril suok a. Lalpa Pathien chu lungrila inthienghai, lungrila ngaituona ṭha tak put mihai ta ding chun Pathien hi Pathien ṭha a nih, tiin a hril a nih. Amiruokchu hi chang dawt chara hin Sam 73-na hung sunga hin thupui lien deu deu pathum pali lai ei hmu thei a. Chu ei hmuhai chu a pakhatna chun thil hringnuna hriet thiem intak tak el hi Asaf hin a pal a, a hmu suok a. Chu chu a ni a, a pahnina chun hriet thiemna indik a hung nei nawkna a hril lang bawk a. A pathumna chun Pathien hnaia um a ṭhatna dam a hril a. Palina chun Vana le hnuoia khawm hin mihriemhaiin nei ei lo nei tak tak nawh. Pathien iengkim siemtu naw hi chu nei ei lo nei tak tak naw zie a tawp huna chun ama chau hi bel ding le innghatna ding um sun chu a ni thu hi lai Sam 73-na hin a mi hril pek a nih. Chuleitak chun hi hringnun circle, hringnun rinkuol sunga hin ka ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih, tiin hi Asaph hi a lo khek suok hiel a nih. Thupui pakhatna ei hang hmang thiem, ei hang hmang nuom chu hringnun hrietthiemna intak tak chu ieng am ning a ta tiin hi lai chang sung Sam 73-na inthawkin ei hang en nuom a. Sam 73-na hin Pathien chu, Pathien indik a ni zie le, Pathien chu roreltu fel a ni zie le, bel tlak Pathien a ni zie a hril a. Chu a hril zing lai chun khawvel tukvera inthawka ei hang en a, khawvel tieng tukvera inthawka ei hang dak suok a, hi mihriem mit lawnga inthawka ei hang en chun mihriem sukbuoi thei ding thil, hrietthiemna, hringnuna hrietthiemna intak tak el hringnun chu hi Asaph khawm hin a lo pal ve a. Chu chu ieng thil am a na ei ti chun, chang 2-na inthawk chun hieng hin a ti a. Nisienlakhawm kei chu kan suitluk vang vang a, ka penhai an tleu vang vang a nih, a ti a nih. Kan suitluk vang vang a, ka ke penhai khawm kan tleu vang vang a nih, a ti a. Chuleiin chun a ke penhai khawm hi a pen suol teu hle a nih. Ieng leiin am, khawvela hin Pathien hre ngai lo le Pathien ṭitna nei ngai lo, Pathien an hringnuna khawm mamaw ngai lo, chuonghai chu an um ve a. Chuonghai chu an uong thung a, inhnar an um a, ieng leiin am, mi rilohai an vang nei zie ka hmuin, a ti tawp el a nih. Mi rilohai Pathien hrietna khawm nei ngai lohai chu an vang nei zie ka hang hmu hin, ka hringnun ka ke pen hi an sukbuoi a nih, a ti a nih. An thi lai chun tuorna hrim an nei naw a, a ti a nih chang 4-na chun. Hi Pathien hre ngai lo le Pathien ngaisak ngai lo, hieng ang hringnun nei mihai hi an thi hun khawm hi Asaph hin a lo hmu hlak chu ni ngei a tih. An thi tawm, an hrang chat tawmhai khawm a lo va hmu hlak ni ngei a tih. An thi tawmhai khawm chun natna hrim an nei ngai nawh, a ti a nih. Chuleiin chun an hratna chu a nghet lem hman hman a, a ti a. Midang anga rinumin an um ve naw a, midanghai tuor angin an tuor ve bawk naw nih. Chapo le uong thung takin an um a, nunsietna chu an silfen a na, a ti hiel. Pathien hre ngai lo le Pathien ngaisakna nei ngai lohai hi an hringnun a hang en chun inhnar um ding awmin a hriet tlat el. Chu chu a hang en chun chang 13-na chun, a tlawn elin ka lungril hi ka sukfai a, ka kuthai dem kai loin ka sawp hi a lo ni el rawi an naw am a nih, tiin a lungril ngaituona hi a sukbuoi a. Mi rilohai khawsakna le an hausak dan dam, an vang nei zie le sum le puona, an thauna lei khawma an mithai a pawng dawk hiel a nih tihai kha a hang hmu chun a lungril hi a sukbahla a, a lungril ngaituona hi a sukbuoi a, a ke pen hi an tleu vang vang a nih ti hi ei hmu thei a nih. Chu lai tak chu ei hang en chun Isu Kristan a dam laia rawngbawlna a hung nei lai khan, piengtira mitdel kha Judahai dana chun a nu le pa'n amanih, a pi le puhaiin amanih bek thil an suksuol ning a tih, khanga mitdela hung pieng el kha ti hi an tradition-a an lo ngaidan a ni a. Mitdela hung pieng el chu a nu le pa, a pi le puhaiin suksuol lien tak nei dingin an ring. Isu Krista ruok chun chu tukhawmin an suksuol naw, Pathien ropuina hung inlangna ding a nih tiin a hril pek a. Chu khela Joba hringnun khawm kha ei hang en chun, Uz rama mi fel a ti a, ama hi mi fel a na, a pahnina mi indik a na, a pathumna chun Pathien ṭi mi a na, a palina chun suol nghatsan mi a ni bawk. Amiruokchu Job kha khang khawpa mi indik, mi fel, Pathien ṭi mi, suol nghatsan mi ni a chu a hringnuna khan thil dit um lo tak el a hung suok a. Chu a hringnuna thil dit um lo tak el chu naupasal ṭha tak tak pasari a nei a, naunuhmei fel tak tak pathum a nei a, ran ruolhai hlak chu a hausa em em el. Chuonghai po po chu thawk le khat lova lak hmang pekin an um el kha. Chuleiin chun Hi Asaf khawm hin Pathien ṭina neia, hringnuna Pathien hre zinghai khawmin an hringnuna lungsiet um tak tak le dit lo malsawmna an dong chang hin mak a ti a, Pathien hrietna nei lo, Pathien ṭitna khawm nei lohai an hringnun hausakna le vangneinain a vur nawk si kha a ke pen suk tleu vang vangtu a nih. Chuleiin chun a hriet thiem naw a nih. Amiruokchu hi taka hin ei hang en chieng chat chat el a, chang 17-na chun hriet thiemna a hung nei ṭan ta a nih hi Asaf-in. Ieng leiin am, chuonga hringnun buoi taka a um lai chun Lalpa temple-a a va lawi lut a. Ama hi Lalpa biekbuka hlasak tieng panga, inpakna tieng panga rawngbawltu ṭhuoitu a ni bawk leiin, Pathien temple, Pathien biekbuka a va lawi lut a, Lalpa hmabula dingdi ṭhunin a hei tlu lut meu chun hriet thiemna indik a hung nei ta. Chu a hriet thiemna chu iem a na, Pathien hmun thienghlima ka lut hma khat chun chu phing le a tawpna ding chu ka hriet chieng ta, a hung ti ta a nih. A hung hriet chieng le hriet thiemna a hung nei chu iem a na ei ti chun, iengtizia mit khap kar chauva an rem el am a na, Pathien ṭitna le Pathien hrietna nei ngai lo, Pathien ngaisak ngai lohai chu ieng leia mit khap kar chau vela sukbohmangin an um el hlak am a na, thil rapthlak takhaia sukbohmang deiin an um a. Miin meng hnunga mang an ngainep ang chauin, Aw Lalpa, i har pha chun anni hlim tla chu ngainep i tih, tiin a hrietna thar chu a lungrila a hung indawn suok thar a, hrietna thar a hung nei a, chuong tienga inthoka sukvarna a hung pal har an ta hi taka hin. Lalpa temple-a, Lalpa biekina an lawi lut chun hringnun dit um tak hriet thiemna a hung nei an ta. Chu hriet thiemna indik chu a poimaw tak zet el vawisunin kohranhai, Lalpa mi le sahai vawisunin ei hringnun pal meka hin hriet thiemna hi ei va poimaw ngei de. Hriet thiemna indik hi ei va ṭulin ei va mamaw ngei de. Pathien ṭhang lova nun, khawvel thila hausakna le ropuina ngawt hnawta hringnun hmang hin lungril hlimna le thlarau lungmuongna hi a mi pek tak tak thei naw ti hi a min hriettir a. Chu chau chu ni lovin, Pathien ṭitna le Pathien hrietna nei lohai chu an tawpna chu lungsiet um tak le natna rinum tak an la hmabak a nih ti hi a mi hril bawk a nih. Pathien hlata uma hamṭhatna tam tak hmu nekin Pathien hnai zinga um hi a lo va hlu ngei de ti hi a mi hril hriet a nih. Hi Sam 73-na hin Pathien hlata um hi ṭi lo hei umzie chu Saula kha ei en chun, Israelhaiin lal an hni a, Lalpa kuoma an hni a, zawlnei Samuelin Pathien kuoma an dawn pek a. Pathienin Samuel kuoma thu a hril pek a, Saula hi lal dingin an ruot a nih. Chu lal dinga Saula an hang ruot chu, Saula chu Amalek mihai ral do dinga a va inthawk suokna chun, Samuelin, tukhawm hla nei lovin, i that chimit vawng ding a nih, ranhai pumin, a mihriemhai pumin, tiin zawlnei Samuelin Saula kha an chah a. Amiruokchu Saula khan Pathien hnai nekin an thangmawi le ropuina tieng kha lo hnawt a, inthawinahai dam kha lo hnawt a, a lungrila Pathien hlat siin. Chuleiin chun Pathien hnai nuomna lungril kha nei nuom lovin, a mawi le a ropui ngawt a lo va hnawtna khan Saulain suksuol lien tak el a nei ta. Iem a na a suksuol chu, beram thau thau, bawngchal thau thauhai kha inthawina ding a hung lak a. An lal Agag khawm chu that chimit lovin a hringin a hung ṭhuoi a. Lalpa Pathien a lawm naw hle a nih. Chuleiin chun Saula hringnuna iem a na a tuok, a sunga ramhuoi sukbuoitu lut chil nghal el. Pathien hlata um hi ṭi lo va um ngei de. Pathien hlata um hi hriet thiemna el chau ni lovin, hringnun ta dingin thil ṭi um tak a lo ni ngei de. Saula khawm Pathien hlata um le inruolin ramhuoi sukbuoitu a hringnuna lut chil nghal el. Pathien hlata ei um chun ei hringnunin beidongna, mangangna, lungzingna tuok ngei ei tih. Chu chau chu ni naw, Juda Iskariot khawm Isu zirtir 12-hai, ṭhuoihrui 12-hai laia mi a nih. Isu ke bula a um lai khan chu sum enkawltu, Lalpa Isu hnungzuitu le a thilmak thawhai hrepuitu, nun hlim um tak chang vetu a nih. Isu bula inthawka hla taka hang um char khan, Lalpa Isu hlata hang um char, hnaia inthoka a hang um hlat char khan chu ei hang en a, a hringnun kha Isu zawr nuomna lungril a hung nei ṭan ta. Chu chau chu ni lovin, a tawpa Isu tangka 30-in a zawr a chu lungawina nei chuong naw, a van khai hlum a, a rilhai a puk kawi el a ni ti kha ei hmu a nih. Isu Pathien hlata um hi ṭi lo va um ngei de ti hi, hi hringnuna inthokin ei hmu thei. French philosopher Voltaire kha a chanchin hre deu fur ei ta. Kha French philosopher kha, Voltaire kha, a hringnun ei hang en chun, hieng hin ṭhang a lak a, mi lien le mi ropui tak, thilthawthei tak khawm a ni a. A chapo khawp el a. Kristienhaiin Pathien thuhringa an nei Bible hi khawvel pumpuia rawt chimit ding, sukbohmang vawng ding a nih tiin ṭhang a lak a, kha Voltaire khan. Bible rawt chimit ding, sukbohmang vawng dinga ṭhang latupa kha a tawpa chun a hung thi ta a. A hung thi hnung chun Bible Society pakhat chun kha Voltaire-a in hmun kha an inchawk a. Bible dodaltu le Bible sukchimittu dinga ṭhang latupa in hmuna khan Bible an sut tlut tlut el a nih. Pathien hlata um hi ṭi lo va um ngei de. Chuleiin chun Sam 73-na chang 28-na, keia ta ding chun Pathien hnai hi a lo ṭha a nih. Ei hriselna ta ding khawmin Pathien hnai a ṭha. Ei lungril, ei lungril, ei thlarau ngaituonahai ta ding khawmin chawlna ṭha a lo nih. Chuleiin chun Pathien hnai hi a lo va ṭha ngei de. Asaph khawm hi a hang ngaituo a hringnunin. Chuleiin chun keia ta ding chun Pathien hnai hi a lo ṭha mawl a nih, a lo ṭha tak a nih ti hi a hung khek suokpui a nih. Tulai ei khawvel hmang mek ei en chun COVID-19 leiin social distancing ei ti a. Ei piengpui, ei u le nauhai tak ngiel, ei hmangaihai tak ngiel, ei sung le kuohai khawmin kan paw thei loin, sir paw thei loin ei um a. Hri le hrei laka ei him theina ding chun social distancing maintain chu a ṭul. Hri le hrei laka ei dam theina ding chun kar neia um a lo ṭha ngei el. Amiruokchu vawizan nia ei hang hril sa nuom chu Eden hri, Eden natna hrik laka, nitin suolna laka ei him theina ding chun social distancing maintain pum zingin Pathien hnaia lo um hi a lo hrisel a, lo ṭha nawk si a nih. Chuleiin chun hi ei khawvel hmang mek, ei hri le hrei, hi hri le hrei a inthoka ei him theina ding chun mipui laka insiking kar neia um a lo ṭul khawmin Pathien hnaia lo um ruok hi chu a lo ṭhain, Pathien hnaia um ruok hi chu ei thlarau, ei lungril ta dinga hriselna le damna lo nih. Eden natna thina tuor laka inthoka sansuokna damna lo um sun a nih. Pathien hnaia um hi chu a lo va ṭha ngei de. Doctor haiin tulai natna hri COVID-19 in vawihai chu an enkawl dan ei hang en chun, an thum po po kha, an hmelhai khawm inlang thei lo, an hmai, an luhai, an kut le kehai an tum vawng a, tum a nih tiin an hmelhai khawm hmu thei an nawh a enkawltuhai. Isu Krista ruok chu nang le keia damna dingin social distancing ni lovin, nanga um hmuna khan a mi hung lut chil a, a mi hung tlung chil a, hmai kawr tum ve lovin, sil le fen nei lohai kuoma sil le fen a pek a, thlarau nat le thlarau beidawnghai kuoma lungmuongna le chawlhadamna a pek a. Nangni sin inrim le phurrik phur po pohai, ka kuoma hung ro, keiin chawlna lo pêng ka ti cheu tiin, a kuoma chawlna hmu ding le dawng dingin a ko lem a nih. Chuleiin chun social distancing maintain dinga ṭhang ei lak zing laiin Lalpa le kar lo nei hi chu ringtuhai ta dingin thil ṭium tak a nih. Lalpa le inhnaia um ruok hi chu hadamna a nih ti hi a mi hril pek tlat el. Chuleiin chun Eden thina hripui le natna hri laka ei him theina dingin Pathien hnaia um hi a va poimaw ngei de. Social distancing ṭul leiin sawrkarin hieng worship places hai khawm a hung khar a, mihriem pungkhawmna hmun, biekin a huhoa kai tlangna hmunhai khawm a hung khar a, biekinhai khawm a ri a hung re ṭhup a, khuong rihai a hung re a, rimawihai le khuonghai le Pathien inpakna rihai a hung re a, biekin lampuihai khawm chu a ngui rui a, mi inlawn ding hmu ding um lovin. Chuongchun khawsawt um takin hringnun, khawsawt le beidawng um takin ei hmang a nih. Chuong laia chun Pathien hnai sau sau dingin ei hang infiel a. Kei a ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih. Pathien hnai hi a lo hrisel a nih ti hi ei hang hril nuom chu a nih. A dawta ding chun Pathien hnai ding chun iem a na thil ṭul a poimaw um ti hi ei hang hril nuom a. Pathien hnai ding chun thil ṭul thil poimaw a um tlat el. Ei hnai thei dan ding lampui ei hril nuom a nih. Ruol ṭha inpawl ngei takhai chu tuhai am an na ei ti chun nuom dan inanghai, du zawng inanghai, an ṭha ti zawng khawm inanghai, an dit zawng, an lawm zawng, an hlimpui zawnghai khawm inanghai hi inpawl ngei hlak an nih, ruol ṭha inkawp thei ei tihai hi an ni hlak a nih. Chuong a ni chun vawizan ni hin Lalpa kohran, kohran thienghlimhai khawm, Lalpa le inhnaia ei um theina ding le Lalpa le ei inhnai zing theina ding chun iem a ṭul a ei ti chun, Lalpa du zawng chu ei dupui a ṭul a, chutaka chun Lalpa le inhnaina a um. Lalpa dit zawng chu ei ditpui a ṭul a, Lalpain ṭha a ti zawng chu ṭha ei tipui a ṭul a, Lalpain a lawm zawng chu ei lawm zawng a hung ni a ṭul a nih. Chuong anga ei um chun Enok khawm kum 300 rau vel Lalpa le an leng hmun khat hlak ang khan, eini khawm Lalpa le leng hmun khat hlak ringtu ei ni ding a nih. Lalpa le leng hmun khat hlak reng renghai chu Lalpa le an dit zawng an ang tlang tlat, an ang tlang tlat el. Lalpa le an du zawng an ang tlang tlat el. Lalpa le ṭha an ti zawng kha an thuhmun a, an ang tlat el. Chuleiin chun an dit zawnghai khawm Pathien le hmun khat, pum khat a ni hlak a nih. Chuleiin chun ei dit zawng, ṭha ei ti zawnghai popo Lalpa le hmun khat, pum khat a ni chun ama le ei leng hmun khat hlak ding a nih ti hi ei hmu thei a nih. Thuoiruoihai thlipui le ruopui tuipui chunga, Galili tuipui chunga khan an hang tuok khan Isu an hang kei tho a. Isu an hang kei tho a, an kuoma thu hril dinga an hang kei har chun, Isuin thlipui le ruopui a hal dei pek a, thlamuong takin, lungmuong takin um ro tiin a hril pek a ni kha. Chuleiin chun ei khawvel hmang mek thlipui le natna hri tuifawn hung insawk vela hin, ei voi le changhai hri le hrei le ṭamhai hung infawn vela hin, tu am a na ei bel ding le ei hnai ding? Lalpa belin hnai ei tiu. Ama le leng hmun khat chu lungmuongna a nih ti hi vawizan ni hin ei hril nuom a nih. David khawm kha a hringnun ei hang en chun, mi nuhai Uria nuhmei a lak pek a, a lo zalpui a. Chu chau chu ni lovin, a pasal Uria khawm chu ral hmatawnga sie dingin lekha hei thawn a. Ral hmatawnga an hang sie a, mi pasalhai a sukhlum pek bawk a. Amiruokchu a thil suksuolna inthawk khan Lalpa Pathien tieng panga bu ngheina hang inlamlet chun Lalpain David chunga iem a na thaw pek? A lalram chatuona dingin a suknghet pek a. Isu Krista ngei khawm kha a hung pieng khan David thla a mi tiin an sal ngat el a nih. Chuleiin chun a lalṭhungpha inṭhung ding tu khawm thlaphang le beidongin siem lo dingin Pathienin David kuoma a hril a. Ama zo chie Solomon, khawvel mihriem lai popoa mi var le mi neinung tak, ama anga hausa le mi var um thei nawk ta ngai lo ding chu David a lalṭhungpha ama zoa hluotu dingin Pathienin rem a ruot pek a nih. Pathien hnai hi lo va hlu ngei de. Pathien hnai hi lo va ṭha ngei de. Ei insung ta ding khawmin a lo ṭha. Ei mimal ta ding khawmin a ṭha. Kohran ta dingin a telpuia ding khawmin lungril hmun khata umna ni Pathien lungril ṭawmpuina hi. Pathien dit zawng ditpuina hi ama le leng hmun khatna na, ama hnaia um zingna ni leiin ei ta dingin kohran ta ding khawmin a hrisel a nih ti hi ei hril nuom a nih. Chuleiin chun Sam 84-na chun hieng hin a hril a. Chang 5-na, nangmaa hratna nei mi chu a hamṭha, a lungrila Zion panna lamlien um mi chu. Ṭapna ruom chu an hraw laiin tuihnar hmunhai an siem hlak a, a ti a nih. Chuleiin chun hripui leng leiin biekinhai kharin um sienla khawm, biekin lampuihai mi inlawn hmu ding um naw sienla khawm, Thuhriltu le hla pawl, zaipawl rihai re ṭhupin inlang sienla khawm, khuong ri le Pathien inpakna hlahai hriet ding um ta naw sienla khawm, vawizan ni hin ei hang dit bek bek chu Lalpa le leng hmun khat hlakhai, Lalpa le inhnai zinga umhai, Pathien hnaia um zinghai chu an vang nei ngei de. Ieng leiin am? Lalpa chun hratna an nei nawk a. Chu chau chu ni loin, hratna inthoka hrat nawk zuolna an fe a, Ziona Pathien hmaa chun an inlang hlak a nih ti hin a mi hril pek. Ziona Pathien hmaa inlangna chu iem a na? Lalpa hnaia um zing hi a lo nih. Pathien hnaia um hi a lo va ṭha ngei de. Chuong ang taka kohranhai le insung tin, mimal tin, ei reng ela Pathien hnai hi a ṭha a nih ti hi hre suok a, Pathien hnaina tieng panga lungril thlarau tieng pang ei inbuotsai theina ding le ama nuom zawng chu ei nuom zawng a hung ni a, a dit zawng chu ei dit zawng a hung ni a, a lawm zawng chu ei lawm zawng a hung ni a, a du zawng ṭha ti zawnghai ei ni khawmin ei du zawng ṭha ei ti zawng a hung ni ve theina ding le ama le leng hmun khat, Enok anga Lalpa le leng hmun khat mi ringtu ei hung ni theina dingin a thu thienghlim ei hang suklanghai chu Pathienin ṭul le ṭha ti angin ei chan senga dingin mal mi sawm pek raw se. Amen.